Etika batuk dan bersin. Etika batuk dan bersin yang salah. Batuk atau bersin ditutup dengan kepalan tangan. Batuk dan bersin ditutup dengan tangan. Etika batuk dan bersin yang benar. Lakukan cuci tangan sesuai prosedur. Tutup hidung dan mulut dengan tisu dan segera buang ke tempat sampah. Gunakan masker saat batuk dan segera buang ke tempat sampah. Lakukan cuci tangan sesuai prosedur.